Imonai di noddu musara sini noddu musara kukilmuni parani mangpili karin geng lam korio asokja khuti sa kajanai obo kalia. Oro phai asok phai mani naidi oro phai asok phai mani 3 bosor rongkha thiriya rongkha oro phai asok phai mani oroni kutul dia kerang sa haikiai ya thibyak sorboi je asok mani kutul dia ro nini bohong suntaro hingke uri sai pekhamo 3 bosor asok mani oro CPM sarkar tongphogo chini kukilmuni para 265 poribar parai 130-35 poribar karin kori oboni bagoi je dorgosto romang CPM sarkar thangoi BJP sarkar phaika BJP sarkar phaimani yagulo hingkai karin geng phaiei oro asogoi tongphaiga rakha sok ke lam korio ri khaklobja haike lasi jak mane hai jabra beserong naidi asokjak obo khuti saka kai asongnani ba BJP sarkar thangai ar bo sarkar phaina nangno obo saimaya chini kukilmuni para Hokotoisa bazar ba dumusra bazar bisi chalia 3 hoite 4 kilometer se obo hai jaga se odde karin tongo odde karin kori para chikon chago kesini Tripura sakamini kokborok tano sayar lab mabo masago bo bosor kagai asok sinani khuti sagago o khuti je karin songjak kesa phunungmani obo ongkha supply phaiei supply service rona bagai ma sungmani si obo aya hingkai naidi sungjak obo ka supply ni sungmani supply phaiei hingka obo ganai sungjak nai naidi mukhutio baksa sungjak obo hai যেমন sungbarjak hingkai je khuti phaimani oddek je age je sungnai rok koyekta tilangkha tatbo tilangjakha bot bat jeman kalaijak ha kusukjak obo hai choi tongsio bo somoyo geng ba khuti saka kagai asogoi karin service jong sinani ijang resono hingkai ketsin maya kaisa borok 150 gram ba 200 gram khaisa manai tongo 200 gram se maya karin pungkha joto jaga karin mankha bele hinai ketsin malia resono ijang hai karin kori lam kori phai sok asok phaijak abo kana thangai BJP sarkar thangai ar tama sarkar phaina nangnai CPM sarkar pugo dorgasarolai mani BJP sarkar ni phaika BJP sarkar phaimani agolo phai asok phaika kutul dia abo hai chini Tripura sa hinjani kami okha obo hai ongna nango mabo masango nabo naithogo aike ongkhai sachini sagai paya Tripura sarokni kok ani kongno gam khe khana di ba video naidi ani khapangni Tripura sarok jotono hambai marogo ang hingkai obo haike karin oi tongmani chini para rogo tamo kok sanai bo nok sadi hambai jotono ani khapangni Tripura sarokno kesa nai naidi ang usango chini kukilmuni para kajani lama pis khaimani khaitongo hina ang phunukjak obo naidi o je pis khainani baga masala songnai gari phot jagai tangka hor khamoi mane hot to tongo ro masala je songo ta obo phatar hora kholoi joto misim khopjai khamoi negi de hot pura hosalai jili khe je khamoi tongsio abtak chole niji chole yanai saimanlia waise kusum jak joto ang thaili naijak sungjaia plang mo waise joto kusum jak khaksa pura kusum bikha hor khopjai je khamu hingke ba aro tangke khamjak kabuk bo silia.